Ким Николаевич аэропорка бүөҕүн сыл устата эҥкилэ суох үлэлээн кэллэ. Куйуур диэн баран муннукка ытаабыт эр хоһуун 75 сааһыгар сандалыга чалбараҥныы олорбокко, эмиэ буоларын курдук оҕолордуун куйуурга юбилейын бэлиэтиир. Ата бу куйуурга маннык Ылаайы ыҥыран киллэттэрэ тураллара уонча сыл буолла. Ылаайы эбэҕэ киирэн оҕолору үөрэтэбин. Көрдөһөллөр, көрдөр диэн онно аккаастаабаппын. Үөрүүбүн кытта киирэ манна көрдөрөбүн. Быйыл Кэскил киин аҕалар түмсүүлэрэ Сибиэрэп киин тэрийэр куйуурдара, кыраккы оонньуулара улахан суолталаах буолла. Куйууру көҕүлээччи уһуйааныгар араас саастаах оҕолор кэлэн кыттыыны ыллылар. Били хаҥа балыктар тураатылларын уонна куйуур диэн тугун биллим. Уонна тугу эргээтиҥ хаамай дьэ ойбоналлар булар да. Элбэх оҕолор иҥкэлбиттэр эбит кими кытта билистиҥ ду? Биир туохпун одноклассникпын көрсүбүтүм. Хаҥа олох бір бастыкынна. Он Хас болан кэллигити де? Түт. Хайдах быылааҕый эр киһи жарга? Үсүй. Куйуурга ойбон алларыытыгар биэс төгүллээх чөмпүйүөн кытта кэлэн холонор. Биэстээн чемпионаатып чемпионнаабытым быйыл кыайтардым. Кырахтаспатаамер буолбут буолан. Так ол биэс күндэннэн кырана хотторбутум. Оттон бу эһиилгигэген куйурдургаген хиджа дьоннорбут хуох толуйда кэргэним быраатынаан Афуснарсий диэн бу кини оҕолорун үөрэтээрибит. Иджабатыннар хадьабыт барытыгар. Күөлгэ балыктааһын онтон Сибиэрэп киинигэр дуобат аһаҕас күрэһэ тэриллэн Миирнэйтэн, Ньурбаттан, Үөһэ Бүлүүттэн, Бүлүүттэн тиийэ кэлэн оонньоотулар. Манна 69 киһи уопсайа үс лиганан кытта сылдьаллар. Бастакы высшая лига, иккис бу хаҥа иккис разрядтан атыттара диэн, оннуттан үһүс лига буола кыргыттар диэннэрэ. Дьэ бу курдук хунтаардар уол оҕо күнүн өрө көтөҕүллүүлээхтик бэлиэтиибит, өссө ыччаттар мин идэм IT аныгы технология күрэскэ бастыҥы быһаардылар. Мария Кабельянова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениета Сунтаар.